Kardom kadokave atum aphanta, welcome to my new vlog. Pini a-vlog along ke nanglitum aphan Hyderabad along Jagannath Temple nangpaklang pon-ikpo. Jagannath Temple langmepik, nelitum Jagannath Temple alongsi non kedo. Arlo kopipi ma kedo, kopipi arnam ma kedo, nanglitum aphan angton pen nangpaklang pon-ikpo. Tangte video paderde pin pen pangcheng-ik philonang. So let's get started. Jai Jagannath. Jagannath Temple ke Hyderabad along Banjara Hills anatsi do. Laso temple kabonai papalang mepik, lapen laso temple arlo kaprek kaprek arnam dopik. Laso temple ingthirpik. Ahok ahak arnam laso temple arlo dokok thakthak. Nanglutchok aphi ining ingsamjin titi. Temple a-wall along murti amokha kabonai papalang mepikpik. Murti kabonai pensi arnam atum akahini kethan-ik. Jagannath Temple arni kangsam 5 PM si kakhulili. Laso temple along 5 PM aphi lote monit atum arnam nangkardom aphan vangpikpik. Lapen arnam ardom tangdet lote prasad ta pipi. Laso a-temple along arnam Ganesh, Anjaneya Swami, Ma Vimala, Ma Lakshmi, Lord Shiva lapen Navagraha arnam do. Laso a-temple 1992 aningkan ahut pensi kaselamji pu Oriya amonit atum chingvailo. Bonsitame patang un-edetlo. 2004 aningkan ahutsi kapatang unlo. Laphai ke arnam atum amurti aiselo. Arnam atum akahini dolo laso a-wall along. Arnam kardom adim lapen arnam aphan kamatha-e ning kangsam kapadoji aphansi laso adim kaselam-iklo rat atum aphan. Kalinga Cultural Trust ahin pen. परम पद पावे, मन होवे निष्काम मनवा, मन होवे निष्काम। भजले राम नाम सुख धाम, भजले राम नाम सुख धाम, भजले राम। Lake tika chivit adim lo. Ram नाम सुख, राम नाम सुख। Ita tika chivit lo. Lake Vishnu arnam amurti lo. Murti kaselam kapalang meso kali, kelang penta ining ingsamjinset. Shrimad भागवत का पहला अध्याय अर्जुन विषाद योग, आप पहला श्लोक पढ़ेंगे। तो पहले ये बताया गया है कि धृतराष्ट्र ने संजय को पूछा, उसका भाई संजय को पूछा है कि हे संजय, धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सवः, मामकाः पाण्डवाश्चैव किं कुर्वत संजय। उसका हिंदी में ट्रांसलेट, ये जो संस्कृत है, अभी हिंदी का ट्रांसलेट ये है कि हे संजय, धर्म की भूमि कुरुक्षेत्र में युद्ध की लालसा में एकत्रित हुए मेरे पुत्र और पांडव के पुत्रों ने क्या किया? Kardom kadokave atum aphanta, pini nelitum Jagannath Temple alongsi do. Jagannath Temple kelang meso kali, netum arnam aphan ardom-etlo, arnam aphan ardom-et amat ining kangsamso kali, ining ingsamjinset arnam aphan ardomdet aphi. Temple langmepik, non nelitum temple pen kedam-iklo.